Videoya hoş geldiniz. Bugün günlerden 19 Haziran 2019. Evet, 19 Haziran. Saat şu an 11:45 diyelim biz. Ben şu an okula doğru gidiyorum. Okul yolumuz. Öncelikle ana defterim için 11'lerden yani yeni 12'lerden vesikalık alacağım. Tabii getirmişlerse. Sonra fotoğrafçıya gideceğim ve öğretmenlerin vesikalıklarını alacağım. Sonra tiyatro kalmaya gideceğim. Unutmuyoruz. Sıralıyorum. Sonra en sonunda kuaföre gidebileceğiz. Elbise böyle. Minibüsten indim. Adam baktı tipime binlerken. Plaja mı diyor. Ya ne plajı, sen ne diyorsun? Ama hava da güzel yani. Plaja da gidilebilirmiş. Çanta belki plaj çantası ama bilmiyorum. Öyle yani. Tuzla. Son geliyoruz Tuzla'ya. Tuzla, kendine iyi bak. Evet. Okulumuzu süslemişler. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Evet, Bahadır abimiz. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Ben de mezun oluyorum. Çok garip bir his. Evet. Kırmızı. Umarım yürüyebiliriz. Evet arkadaşlar, biz şimdi Sude ile birlikte kuaföre geldik. Yaptıracağız saçımızı, sonra eve geçeceğiz. Ve elbiselerimizi giyeceğiz, hazırlanacağız. Sude orada oturuyor. Önce biraz saçların uçlarının kırıklarını kestirecek. Sonra saçını yapacak. Ben de şu an bekliyorum. Bakalım. Biz hazır olduk. Şimdi okula doğru gidiyoruz. Daha henüz ne cübbemiz var. Arkadaşa söyledim, haber ettim, dedim sen bizim yerimize cübbeleri al. Sude ile birlikte gidiyoruz. Cübbelerimizi aldık. Lideleri çağırsana. Kepimizi de aldık. Ve okul çok hoş bir durumda. Canım okulum, gidiyorum, üzülüyorum. Ama güzel hatıralar kaldı. Behiye hakkında elbette bir video yapacağım. Evet. Kimler gelmiş, kimler? Hoş geldiniz. Heyecandan 12 be. Elim titriyor. Herkes gelmiş. Mehmetcan Türk Yılmaz. Hüseyin Can Taşçı. Enescan Gürel. Zehra Kartal. Beyler özgürleşin. Gürgan Tanrıverdi. Özgür Yaşar. Şimdi isimlerimiz okundu. Biz burada sıra olduk. Umarım duyuluyorumdur. Mezuniyetimizde yağmur yağıyor. Bu bir ciddi anlamda. Yağmur yağıyor ve biz mezun olmaya çalışıyoruz. Zor günde bizler mezun olamıyoruz. Bize tekrar bir mezuniyet yapın lütfen. Selamlıyorum. Rahmetli ve hayırlı olsun diyorum. Bahadır abi. Rahmetli bol olsun. Çok fazla uzatmayacağım, artık uzatmanın bir manası yoktur. İşte böylesine yağmur gibi şimşek ise bilgiye muhtaçtır. Akıl ise bilgiye muhtaçtır arkadaşlar. Ama saçım çok kötü oldu. Çünkü bugün ben kendime nazar değdirdim. Dedim çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Hak ettik de yollamayacağız. Nazar değdirdim kendime, kötü oldu. Necip Fazıl'ın çok sevdiğim bir dörtlü var, onu okuyayım. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Evet, 2018-2019 mezunları, hazır mıyız? 10, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
bağırayım mı? Yelda. Ne küslük var ne pişmanlık kalbimde. Yürüyorum sanki senin yanında. Sesin uzaklaşır her bir adımda. Ayak izi. Geldiğinde kalbimde kırılmadı. Gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı. Işığımız sönmeden gidiyorum. Geldiğinde kalbimde kırılmadı. Gönül kuşu şarkıdan yorulmadı. Sesleri duydun, duyalım dostlar. Çıktım yeni baştan, acelem yok, hedetim sağlam. İçerimden bu akşam, İçerim ben bu akşam. İçerim ben. Ben burada bu akşam. ben burada bu akşam. Günaydın. Galiba en rezillik içerisinde geçen bir mezuniyet töreni benim oldu. Çok şanssız olduğumuzu düşünüyorum bu konuda. Bir kapanışı olmadı. Eğlendik ama güzel de unutulmayacak şeyler oldu tabii. Her mezuniyet tabii unutulmaz bence. Öğretmenlerimle doğru düzgün fotoğraf çekilemedim. Hem geç gittiydik. Sonra işte başlayacak tören falan dendi. 100 saatte başlayamadık. Öyle şeyler oldu. Ama her ne olursa olsun bence güzeldi. Güzeldi. Gerçekten güzeldi. Çünkü ben çok güzeldim. Öyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.